Менің өмірлік ұстанымым мақсатқа жетудегі міндет құламау емес, құлаған сайын қайта тұра білу. Бүгінгі ойын тартысты өтетініне кәміл сенемін. Осы ойын барысында көптеген достар таптым, және олармен қарсылас та болып үлгірдім. Соған қарамастан олармен нағыз дос болып қалатыныма кәміл сенемін. Геометриядағы негізгі ұғымдар: нүкте түзу, нүкте кесінді, бұрыш түзу. Арнамыздан 21-ші ғасыр көшбасшысы зияткерлік сайысының 3-ші апталық ойынын тамашалаңыздар.